kusia-siakan, kasih-Mu menunggu. Bilakah semua ini berlalu, agar ku hadir di mesbah-Mu, di bait-Mu, Tuhan, aku rindu, di pelataran-Mu tuk menyembah-Mu. Ku rindu untuk memuji-Mu, ya Bapa, aku rindu bersekutu dengan seluruh umat-Mu. Tuhan, aku rindu. Tuhan, pulihkan keadaan umat-Mu yang menantikan kemurahan datang dari-Mu. Kau perhatikan segala doa harapan itu yang menguatkan dalam keyakinan, semuanya akan berlalu sebab Tuhan tahu. Ku rindu hadirat-Mu. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna pe i bas wari Minggu enda la banci radu ras kita pulung i bas gereja enda. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun, man bandu senina turang kami si ndalanisa i bas kelang tanggal 25 Oktober seh tanggal 31 Oktober 2020. Kerna daftar si berulang tahun ketubuhen bage pe perjabun banci sinen i bas lembar momota. Dage i bas bena kebaktinta, mari sidengkehken momo i bas tengah-tengah gerejanta. Momo tanggal 25 Oktober 2020. Si pemena, kebaktin Minggu lenga banci silakoken i bas gereja enda, erkiteken lit denga piga-piga kasus COVID-19 si terjadi i bas daerahta. Si peduaken, kerna kertas momo runggunta enda la icetak, tapi i-share ku grup WA Pertua Diaken Runggun KSD Tuntungen, guna isehken ku ngawan perpulungen i bas sektor masing-masing. Tambahenna, i-upload kami i bas Facebook resmi Runggun, e me GBKP KSD Tuntungen. Si peteluken, kebaktin Minggu tetap silakoken i bas jabuta masing-masing alu cara mengikuti video si banci sinen i bas YouTube, ras pe banci mengikuti alu stensil si enggo ibagiken runggun ku bas jabuta sekalak-sekalak. Si peempatken, kebaktin KKR banci silakoken melalui YouTube Piara GBKP, ntah pe silakoken secara mandiri i bas jabuta man anakta sekalak-sekalak. Si pelimaken, kebaktin PJJ, enda pe tetap silakoken i bas jabuta masing-masing. Kerna PA Permata banci sinen ntah pe ilakoken secara online melalui YouTube Permata Karmenia. Selanjutna kerna laporen kebaktin Minggu, kebaktin KKR, bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu, banci ibereken ku pertua diaken sektorta masing-masing, guna ipeseh ku runggun si itimai BPMR setiap wari Kamis berngi jam 8. E maka i bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatenta, rajin cuci tangan, jaga jarak, ras pake masker kita adi kita ndarat i rumah nari. Bagenda me momo si banci ipesehken kami, mari bengket kita ku kata penaruh. Kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Jending, i ja kita nginget maka Jesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e turah gereja si tetap membarken Berita Si Meriah erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e. Lako muat bagin ras nerusken beritaken Berita Si Meriah e. Terlebih-lebih man kalak si lenga tek gelah ialokenna Jesus jadi Juru Selamatna. Sipuji Tuhan si ibabai pemusik ras song leaderta. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngkelini kerina doni enda. Badia gelarNdu, mulia me tuhu, kupuji gelarNdu bas geluhku. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngkelini kerina doni enda. Mari sibenaken kebaktin minggunta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda, i bas gelar Yesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, nemani kam seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus Kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna ngelakoken si e me Aku isuruh Dibata." Tersurat i bas Lukas bindu 4 ayat 43. Erpalasken Kata Dibata enda mari sipuji Ia alu radu ras rende. Pujin man Tuhan. Perbahanen ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda. Alu nuruh AnakNa ku doni enda guna mabai berita keselamaten. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab enggo ialoken kami berita keselamaten si ibabaNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate, mabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e mari sipuji Tuhan, si enggo nuduhken keleng ate ras kemulianNa, erkelang-kelangken perberita si meriah, si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sebab igejapken kami keleng ate ras kemulianNdu arah perberita si meriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepaNa. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia, si pengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina tinepaNdu. Mari sipenangkih tole puji-pujinta man Tuhan alu radu ras rende. Kinilangasupen guna erberita si meriah. Ngidah belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda mari situlihken ku bas pusuhta kerna tutusenta i bas ngajuken pendilo Dibata, guna beritaken Berita Si Meriah. Mari sikejapken kinikotenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah alu radu ras ngendeken ende-enden pujinta. Pedah Dibata si mpengasup kita guna erdahin erberita si meriah. Kata Dibata si mpengasup kita guna erberita si meriah. Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar, iberekenNa man bandu kuasa arah kesahNa, guna mpegegehi pusuh peratenndu. I bas kita enggo ipegegehi Dibata guna erberita. E maka mari sipuji Dibata alu radu ras rende. Tuhan Yesus penampatku, Ia penalemenku. Kuikutken me dalanndu, Kam me kegeluhenku. Tenang tetap tendingku, paguh kinitekenku. Lanai lit kebiarenku, tan Tuhan ku meneguh. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata, ogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, e mekap Jeremia bindu 2 ayat 1 seh 3. Jeremia bindu 2 ayat 1 seh 3, bagenda Kata Dibata. Dibata kap si mperdiateken Israel. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna tupung kam nguda denga, keleng kal atendu aku. Tupung tangtangna kam kumpoi iikut-ikutndu aku erdalan i gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, aku kap ngenca si mada kam. Kuserapken kam bali jadi sikerajangenku. Man kerina kalak si ernembeh ate man bandu, kubereken kiniseran ras cilaka. Aku kap Tuhan si ngerana. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya. Mari ras kita ertoto. O Jahwe, Bapa kami, meriah ukur kami bas paksa enda iatankenNdu kami tetap nalani kegeluhen kami dingen ersembah man baNdu. Janah seh paksana Tuhan, kami ngaloken pergegeh idur Pustaka Si Badia nari erkelangken kemaNdu. Enggo sikap kami ndengkehken kataNdu. Ngerana dage Kam Tuhan man kami kerina, janah kami pe ermalem ate ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda tersurat i bas Kitab Padan Si Mbaru, e me kap Kitab Perbahanen Rasul bindu 15 ayat 30 seh 35. Perbahanen Rasul bindu 15 ayat 30 seh 35, bagenda kata Dibata. Surat man kalak si labo kalak Jahudi si enggo tek man Yesus. E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Yesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah kal ukur perpulungen e kenca iogena surat e. Perbahan isi surat e netapken ukur. Judas ras Silas duana ia nabi. Gedang ia ngerana man perpulungen e, ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, ipeberkat perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Seh jenda pengogenta, temata i bas wari enda, si igelari kita Minggu Zending, ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kata zending lanai asing bas dirinta, kai kin zending e, nggih. E me kap proses nehken Berita Si Meriah ku ingan-ingan si langa nandai Dibata, bage pe ingan si enggo nandai Dibata, tapi gelah ia tetap megegeh ras ula ndempar kinitekenna. Em zending. Ertina ku GBKP enda pe nai reh para zending, para perberita si meriah si pertama kal ia ku Buluh Awar, mugi. Aminna pe lit kuta-kuta si deban dungna isiari, lit kuta-kuta si deban si banci kasinen i je pe lampas seh Berita Si Meriah, tapi si pertama kal tangtangna Berita Si Meriah e reh ibahan i Kuta Buluh Awar. Klasis Sibolangit si genduari. Harapenku maka adi lit waktu-waktuta kenca masa pandemi enda, tentuna enggo rata-rata kalak GBKP ngetehsa i je. Mungkin enggo mbue ku je retreat, mungkin secara pribadi pe mbue ka ku je wisata rohani, atau khusus ndai kade-kadena adi je kin kutana. Tapi kita si langa, perlu kita reh ku je. Namanya juga kota sejarah, sejarah spiritualitas. Dage mari sinen kerna renungenta sekalenda. Kai nina introitusta, tapi nina Yesus man bana, Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna ngelakoken si e me Aku isuruh Dibata. E me palasna para zendingta i bas negeri-negeri si deban nari, i bas Eropah nari, pang reh ku jenda langkai kal dalanna. Kita pe ndahi kerja-kerja mon-mon. Ya, misalna aku ndahi kerja, la banci perbulangenku. Tapi si man dahin e rembang kal arah biak perbulangenku. Adi labo ka ndai mbue saja kutandai, mekapes nge kuakap, mon-mon ise temanku, ise kerjaku dapeti. Padahal enggo jelas kade-kadeta, reh saja kita, mis nge alo-alo sukut, arah si empo kam arah si nterem, bage si kitaken kita arah si apai. Lit nge kari mis je jelma si tandai, la pe nteremsa, la ka pe kita kompaksa, tapi mis si ngalo-ngalo lit. Tapi para zending enda la pada ialo-alo, sakit para misionarista i Buluh Awar, seh mate, labo kal piga kalak merudu merawat nampati ia, tapi tetap ia bermisi. Luar biasa lah ngadi gundari pandita pe itempatken sada runggun ban ngacara ngalo-ngalo, pisah sambut, si lit i je perpisahan, si nandangi reh isambut. Meriah kal isediaken ka rumahna pe. Isediaken ka fasilitasna rikutken kengasupen runggun setempat. Tapi nen, bage ka pe kita pertua diaken. Kami itempatken bas sektorndu, memun piga-piga runggun bana ka pertukaran mimbar antar pertua, gelah sektor si deban pe tandena pertua sektor si la bas inganna melayani, pertua diaken e pe akrab ka ia ras kerina sektor si deban. E pe mesera man aturenken, e pe, ya labo sektorku. Perpulungen e pe, ya labo pertua diaken kami. Terjadi ketidaknyamanan, memun enggo kaken sambar pe pemahamenta. Enda me ipersingeti i jenda. Mari sinen arah ogen si pertama, uga kin erberita si meriah e. Ogenta si pemena ndai ngerana kerna Jeremia. Jeremia enda sekalak si nguda denga kal. Oke, adi bas Jeremia 5 katakenna, "Enggo kutandai kam bas bertin nandendu nari, Jeremia. Kupilih kam jadi nabi man bangsa Israel." Lang Tuhan nguda denga aku, la kueteh ngerana. Tapi nina Tuhan, "Ula mbiar, kujapa pe kam kukawali, kujapa pe kam kujagai, ise si la rate ngena man bandu, kukernepken." Salah satu yang perlu kita pegang sebagai perberita, baik pendeta, pertua diaken, pengurus kategorial, jemaat seluruhnya, i japa pe kam erberita si meriah, ula mbiar. Labo ka harus jadi pengkhotbah nari jadi perberita. I ja pe kam melayani, i japa pe kam ngikuti, ntah lit ngapuli, diakoni, ula mbiar. Ndahi kalak si sangana ermorah ate, kalak si erceda ate, ula mbiar. Nuriken pengejapen, ula mbiar. Kukawali kam na Dibata. Terjeng mekapas siakap atau terjeng la biasa kita ngerana depan si nterem me ngenca. Labo lit denga bas wilayahta enda, khususna kutata KSD enda, di ngerana kam mis ayak-ayakken kalak, mis kam penjaraken kalak. Tapi e pe sulit kal siakap ngerana di PA-PA, di perpulungen. Tapi adi nuriken tentang kasus kalak, meter kita kerina. Nuriken penggejapenta la kita meter, e labo ersaksi, ras e labo misionaris, e labo zending. Nuriken kerna Dibata tidak perlu takut. La lit je perlu mbiar salah kai penilain kalak, la perlu kam mbiar. Si perlu kam mbiar nuriken si la bagi fakta, banci kita tangkap kalak. Tulisndu bas sosial media, la jelas faktana, banci kam kena undang-undang ITE. Tapi adi nuriken kerna kata Dibata, apai ka bas lingkungan pelayanenta, labo kal kam mbiar. Enda nina ndai introitusta, lawes kam ku kuta-kuta si deban, gua ninta lawes, bas kutata pe la kita pang. Padahal nina gereja yang tidak ber-PI adalah gereja yang mati. Gereja yang tidak bermisi adalah gereja yang mati. Bicara uga pe hebatna gerejata. Enggo kita talu kal, uga kal ninta er-PI, lenga pe masa pandemi enda. PI enda kam dua, ke dalam dan keluar. Gua ninta ku darat ku bas pe la terpengena. Gua ninta ngkotbahi kalak, jabuta pe gugup-gugup kita ngajarken anakta. Anak kalak teta si ajarken berat kap e, anakta lebe. Perbulangenta, ndeharanta lebe, keharmonisenta lebe. E maka ku sektorta, e maka ku runggunta, e maka bermisi kita. Memang harus kang kita sambil bage, sambil bermisi ku darat, tapi kai modalta ndarat? Adi kita pe bas labo siangkan. Adi kita pe bas la saling mendukung, e maka ada PI ke dalam, PI keluar. Ngajar. E maka nina ndai jenda, ula mbiar. Kam desken ndeharaku, nina ndai Tuhan. Adi sekalak perbulangen nandangi ndehara, tentu jagana, tentu kawalna. Lo lit perbulangen sakitina ndeharana, pala kurang sehatna. Pala la angkana erti perjabun, pala la tandaina Dibata. Lang nina bas perjabun, patuhlah kam ndehara man perbulangen, sebab perbulangen bagi Tuhan si ngkelengi perpulungenna. Ya, patuh ndehara man perbulangen, perban ia perbulangenna bagi Tuhan si ngkelengi perpulungen. Jadi patuh kita man kalak si erkeleng ate. Jadi jenda nina, "O Israel, keleng kal atendu aku. Sebab tangtangna kam kuempoi, ikut-ikutndu aku erdalan arah gurun pasir, si negeri e la turah kai pe," nina. Kam ngeri nge situhuna bangsa Israel e ngelewati masa-masa ia bas perdalanen i gurun. Tapi kelengen ka ate Tuhan, isediakenna ka kebutuhan Israel, tiang api dan tiang awan, roti manna ras burung tupunge. Disiapkan segala keperluan. Jadi, adi jenda sinen kai nina, "Kuserapken kam jadi sikerajangenku." Jadi misionaris, jadi perberita, inget, Keleng kal ate Tuhan kita, kelengi Tuhan e. Enggo persiapkenna kita, ula kataken, "La kungasup," tapi beritakenlah asa ngasupndu. Perpulungen ni Tuhan nina jenda, "Man kerina kalak si ernembeh ate bandu kubereken kiniseran ras cilaka." Labo sitotoken gelah kalak cilaka, lit nge enda syaratna. Si ngejapken dirina ndehara Tuhan, si ngejapken dirina anak-anak Tuhan, bangsa pilihen Tuhan, e nge si iserapken Dibata. Janah si iserapken e nge si jagaina, labo maka Kristen aku, nokoh kena man aku, mis nge sekali mesera kap kena ban Tuhan. Labo ka sembarangen, ras labo siatur dahin Tuhan. Adi mehuli kita, adi melayani kita, bicara lit kalak ilat ukurna, Tuhan si erbalas bana. Bage maksudna, labo ka maka asal enggo Kristen kita, la pe tutus. Sanga hari Minggu e nca badia, ca kelang-kelang wari Minggu e tah erkai deba si la mehuli darata. Ai lo kawali Tuhan, lo kari kawali Tuhan aku ninta, saat teduh kita, nca lampu merah si terobos. Lo kawali Tuhan, lo ka mungkin kam nerobos lampu merah kalak ka sualak, kam nerobos lampu merah kam nge sualak. Labo bage. Jadi, yang sayang kepada Tuhan, yang patuh, yang erberita itu, itu yang dijaga. Jadi perban dahin-dahin Tuhan e sidahiken maka kita jagaina. Perban kita patuh maka jagaina. Labo maka asal anakna, belana bagi kita lah. Salah pe anakta sikapet. Lepak pe anakta sikapet. Kita di Tuhan lo bage. I bas si benar e kita kapetina. E maka sinen bahan khotbahta jenda. Kai nina jenda bahan khotbahta situhuna? Lit berita man perpulungen i Antiokia. Je enggo lit kalak Kristen. Jadi orang Kristen pertama disebut Kristen pengikut Kristus itu di kota Antiokia. I jenda ikatakenna man kalak si la Jahudi, "Kam ikutkenndu pe Kristus, adi la kam isunat, la sah kam jadi pengikut Kristus." Sebab labo undang-undang gereja tupung e, budaya. Kam arus isunat rikut budaya kalak Jahudi. Jadi, adi isunat kam, sah kam jadi pengikut Kristus. Jadi, kalak si la Jahudi tupung e la bage budayana. E maka la ia isunat, tapi tek ia man Tuhan peridiken. E maka nina pengajar tupung e, lang. E me dalanna reh Paulus ras Silas erban surat. La payo. Labo ban dalanken undang-undang kam selamat, tapi erkiteken keleng ate Tuhan. Labo ban sunat kam, makana kam ikelengi Tuhan. Sunat gia, adi labo tutus. Bali ka nge kita ras jaman gundari. Peridiken, ngawanken, pasu-pasu, tapi ilat lalap. Bicara kita ka lah gia akapndu sekali serayan. Kita ka akapndu pengurus kategorial, kita panitia-panitia si lit bas pelayanan, kita panitia Natal. Kita kang koruptor e, kita kang si erjudi e, kita kang si ndahi dukun e, kita kang si perubat-rubat e, kita kang si percikura e. Apa bedanya? La perlu sada e Tuhan. Tuhan tidak perlu tanda-tanda. Tuhan juga butuh kualitas iman kita. Perbahanenndu si tep-tep wari. Jadi ula siakap adi enggo gereja kita, lit jabatenta, lit pelayanenta, lit kepengurusen iendesken man banta, enggo kita ka si mada gereja enda, enggo ka si maka. Banci ibuat Tuhan si lit i bas kita e adi la kita patuh, la kita erberita. Nandai erberitalah. Jadi arah dahin si iendesken man kita, kerina kita perpulungen. Kai pe dahin pelayanan si iendesken man bandu, la lit galang kitik, soalna beda. Beda saja penempatenna, tugas-tugas khususna beda. Erberitalah. Janah i bas kam erberita e, i bas kam latih keri waktundu, curcur keringatndu ntah mambur iluhndu, i je me nina Tuhan, kukawali kam ras la banci lit kalak si deban si nakiti kam. Artinya apa? Nyawandu tidak akan jatuh di tangan orang yang salah, karena kam milik Tuhan. Dage perpulungen ni Tuhan, kai nina jenda? Tulisna surat e maka reh ka me ku je iutus guna reh mpegegehi perpulungen e. Ise akapndu iutus ku je guna mpegegehi ia? E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia, kenca seh i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Yesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Tetap ukurna. Temata ngatakenca, ngajar. Jadi, pertama sekali supaya orang percaya, kita ngajar, la ka teh kalak kai kekristenan enda. Gereja hari Minggu, Natal bulan 12, Paskah bulan 4, atau bulan 3 akhir, enca teh kalak. Pengajaran tidak ada, em fungsina kal katekisasi, ngawanken labo gelah-gelah enggo. Gelah anak-anak nari ia, remaja nari enggo datna, nca erjabu erbagesna ban PA ia, Mamre ia, perpulungen jabu-jabu, bas Permata ia PA. Lang i ja datna kata Dibata, itulah pengajaran. Jadi bas ia enggo ngaloken pengajaren, E maka banci ia mberitaken Berita Si Meriah. Langkai beritakenna adi la kai pe angkana. E maka mbiar aku bas kita perpulungen, ia nuriken pengejapen, jam terturiken, sada la lit buku, dua lit buku, tapi la mbaca. Si baca pe banci, kai kin maksudna enda, ateta. La kam baca. Uga ninta ersaksi, man dirinta kin pe lo tersaksiken-ta. E maka sekalenda minggu jenda ngajar dingen meritaken nina. Gereja, pertua diaken, pengurus kategorial, orang tua di rumah, ajarken kata Dibata man anakta. Segelah tersuan man bana, segelah terngiang, terekam di memorinya. Akhirnya dia bisa menyaksikan keluar. Janah i bas paksa-paksa tertentu kita erberita lanai terjeng gerejata, man tetanggata, enggo kap kita erpe-ie. Man teman kerjata, man kade-kadeta, labo khotbah bagi pandita enda ngenca. Dari eradat, dari bekerja, dari banyak hal kita bisa ber-PI. PI itu banyak bentuk-bentuknya. Pengerananta, perbahanenta, pendahinta, er-PI kita. Janah di bas gereja enda lit ka khusus ka ia seksi PI, e kam si darami ingan-ingan i ja rencana. E maka dung pandemi enda, mari ka cakapken runggun KSD enda. Ku ja ka wilayah PI-ta, la pe ndauh-ndauh. Asal spesifik ia, asal tutus ras berkesinambungen, labo gelar ban KKI enggo, dung ban KKI ndai mane kali jelma je. La bage ia. Dage pengujung renungenta, kai nina i jenda. Lit kita siukurken ekonomi jemaat saja, payo. La ka gia lit ekonomina, la kam stres nge aku gereja enda. Tapi bicara mapan pe kita merancang perekonomian sejahtera jemaatta adi kinitekenna la sejahtera, am labo kam ndupase. Harus nge kiniteken e pe turah erbuah, sejalan ia ras pekerjaan ras dahinna. Sembelah-sembelah ia la pas. Jadi, ermisi kita, erjending, erberita kita, kesejahteraan rohaninya, kesejahteraan kehidupan. Adi sejahtera rohanina, semangat ia erdahin. Adi sejahtera pikirenna, semangat ia berkarya. Tapi adi la ia sejahtera, i bas berkarya ia banci lepak, bahkan karyanya bisa merusak orang lain. Em adi la sejahtera kinitekenna, e maka erberita, anak-anakta e banci pentar, tapi la erkiniteken. Tapi erkiniteken ia, pasti ia jadi kalak pentar, ras reh pentarna pe. Kenapa? Karena diberkati Tuhan. E maka dage perpulungen ni Tuhan, ngajar dingen beritaken Berita Si Meriah, labo dahin serayan Tuhan, dahin kerina kita perpulungen. Bas minggu jenda enda ingetken, enggo piga tahun ula tersia dahin para misionaris reh ku jenda. Mbue kal sange tantangenna, kita pe mbue nge tantangenta, cuma beda tantangenta gundari ras nai. Tapi mari, tetap erberita, i bas perpulungen jabu-jabu, baik secara langsung, baik secara Zoom. Ula mekisat nuriken pengejapen, gua maka dat totoken lebe, baca, bersiap, alu bage. Bas sektorta kita enggo pang bersaksi. Bas kategorialta kita bersaksi. Tentu ku darat pe enggo kita bersaksi. Jas, bas bersaksi, ula hanya bersaksi, tapi kerjakan juga. Ula kari ngerana nca kita si dahiken lang. Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu enggo ialoken kami pasu-pasu, maka dahin-dahin jending si enggo seh man kami, iterusken kami, sebab i bas kami pe enggo turah kata e, erburak i bas pusuh kami guna tetap erberita ras ngajar ku bas sekelewet kami, ku bas ingan-ingan si iaturken bas gerejaNdu. Bas Yesus Kristus aloken pertoton kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda ninta dage. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, paksana kita nehken persembahen pengataken bujur. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sisehken persembahenta si mehulina, si jadi tanda pengataken bujurta man Tuhan, sebab Ia mehuli ras melias man banta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Roma bindu 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende. Mari sipuji Tuhanta si badia, si mereken kelengna man banta. Kataken bujur min perban mbelin kuasana, pasu-pasuna ka tep-tep wari man banta. Mari sipuji Tuhanta si badia, si persembahken persembahenta. Kataken bujur min perban mbelin keberena, si jaga kita suari berngi lalap min. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat, ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami si ni Surga, wari enda pe ikataken kami bujur man bandu i bas kebaktin Minggu si ilakoken kami i tengah gerejandu, i tengah jabu kami. Bujur Tuhan, pengkawalindu kami i bas perdalanen nggeluh enda. Tek kami maka la kami ngasup erdalan sisah, adi la kami itugu-tugundu. Maka ikataken kami bujur man bandu alu nehken persembahen kami. Tuhan tetap si masu-masu, si mereken pergegeh, janah Tuhan i bas paksa enda, rengasupnalah kami mereken erbage-bage kiniliten kami, alu dem keriahen ukur, gelah kegeluhen kami enda pe banci jadi persembahen si nggeluh man bandu. Tetap kami ertoto man kerina kami anak-anakndu, khususna i bas runggun enda. Pasu-pasu kami, pasu-pasu i bas kami erdahin, i bas kami ncari. Bereken hikmat kepentaren, gelah pentar kami erdahin, janah i bas kami erdahin e, tek kami maka ibukaken Tuhan pintu-pintu rejeki. Pasu-pasu kerina anak-anakndu, perpulungenndu, japa pe ringan gundari, bereken kejuah-juahen kemalemen ate. Jaga kawali kerina i bas si la mehuli nari, i bas kebiaren, khususna pe i bas sakit pinakit. Tek kami i bas masa-masa pandemi enda, tetap kami metenget, janah tetap ka pe kami pengendes, e maka Tuhan banci mbentengi kami arah pinakit. Bapa, pasu-pasu pemerintah kami pe tole, i bas ia ngaturken bangsa kami, i bas kejadin-kejadin si lit i bas bangsa kami. Tek kami maka lit serpang pulah si ituduhkenndu erkelangken pemerintah kami. Pentar ia, Tuhan, janah kami pe masyarakatna, berhikmat kami, pentar ka kami pe, janah banci kami njaga diri kami, jadi bangsa si mehuli si mendukung program-program pemerintah kami si mehuli, ras pemerintah kami pe tetap ka ngukurken erbage-bage kiniulin man kami. Bage pe khususna ertoto kami nandangi pelayan-pelayanen i bas gerejandu, Tuhan. Pasu-pasu, gelah arah pelayanen-pelayanen si iban kami pe nambagi pergegeh pertendin man perpulungenndu. Ertoto kami, Bapa, nandangi kerina perpulungenndu khususna i bas runggun enda. Adi lit anak-anakndu, Tuhan, si paksana kurang ergegeh kote daging kulana, subuk irawat i rumah bage pe rumah sakit, Tuhan kerina si njamah daging kulana si mpegegehi ia, khususna pe itotoken kami sekalak anak kami i bas perpulungen jabu-jabu sektor Jerusalem, e mekap Mei Sebayang. I ja Tuhan ia irawat i Rumah Sakit Elisabet, janah i bas proses pemulihenna pe endesken kami man bandu, keluarga si mendampingi si merawat ia pe pasu-pasundu. Bage pe piga-piga perpulungen kami si mungkin lit bas keadaan sakit, gia la tersinget gelarna, Tuhan tetap si masu-masu, si nampati ia. Bagem Bapa, perdalanen kami, pelayan kami bas sada minggu si reh enda pe, endesken kami man bandu, Tuhan si masu-masu, Tuhan si nampati, gelah arah pelayanen kami pe tambah kinirsadan kami, tambah pe gegeh pertendin kami. Enda me Tuhan pertoton ras pengarapen kami, endesken kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta guna erberita si meriah. Turang ras senina, idilo Yesus kam guna jadi saksi man temanndu manusia. Kuga nge nindu ngaloken pendilo Dibata? Erpadan kami, o Tuhan, iayuken kami pendilondu, iberitaken kami keleng atendu ku sekelewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Mari sipepaguhi perpadanenta alu radu ras rende. Siberitaken Berita Si Meriah, kulanai pedeka-deka. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken, siberitakenlah kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si mengurasa, cidahken arah kata ras perbahanen, jadiken saksi man jelma si nterem. Mari radu ras kita ertoto bagi ajari Tuhan Yesus man ajar-ajar, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban. Tapi olangilah kami dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia, janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.